Markmiðið með þessar upptöku er að við lærum að reikna setapróf fyrir eitt úrtak og við erum að tala um setapróf fyrir hlutfall, þar sem að hlutfall í einu úrtaki er borið saman við hlutfall í þýði. Við ætlum að líka að reyna átt okkur á því hvenær við eigum að nota þetta próf og svo ætlum við að geta að túlka niðurstöðunar. Og þetta er restin af kafla 8 sem ég náði ekki að fara í fyrir miðannarprófið. Þannig að ég skelli þessar upptöku inn og þetta er frekar stutt, þannig að þetta er í einn upptöku. Ég er á blaðsju 204 í bókinni og þar erum við með formúlu nummer 83. Við förum í gegnum 5 skref tilgátuprófunar, mjög svipað og áður, nema það að núna erum við með annars konar próf, þannig að það er aðeins öðruvísi forsendur og aðeins öðruvísi, já, forsendur. Þetta er mjög skýrt 3 á blaðinu hjá mér. Dæmið sem er verið að prófa úr, það kemur þarna fyrir neðan kaflafyrirsögnina á blaðsíðu 204. Tilviljunar úrtak 122 heimila eða já heimila í hverfi það sem er lágar tekjur. Þessi könnun, þetta úrtak 122 heimila sýnir að 43% heimilanna eru fjölskyldur þar sem að headed by females, þar sem að er kona, þar sem er kona í forsvari og það er vantala þá gert ráð fyrir að það sé kona en ekki karl. Ef ég man rétt skýringuna headed by females. Hins vegar í borginni í heildinni þá er hlutfallið þar sem eru female headed households 39%. Þetta er úrtakið. Það er gefið. P fyrir proportion, S fyrir sample. P universe eða P proportion í hérna population eða þýði er 39%. Það er gefið. Það er ekki fengið úr úrtaki. Það er vitað. Það er einhverjir sem hafa einhverjar, það er haft að skrá einhver staðar. Sem sagt, er þessi munur hérna tölfræðilega marktækur? Það er mjög mikilvægt að vita hvort við séum að tala um hlutfall í þýði, hlutfall í úrtaki. Þetta er S fyrir sample, þetta er U fyrir universe. Og formúlan sem er sett fram, við erum að setja reiknað. Við ætlum að bera það saman við setavendi. Á svipaðan hátta við gerðum í hérna, setaprófum fyrir. Við skulum aðeins líka velta fyrir okkur hvað er í formúlinni. Það sem er fyrir ofanstrik er p sample minus p population. Munurinn er það sem er fyrir ofanstrik. Munurinn á hlutföllunum. Við deilum með kvadratrótinni af P universe 1 minus P og deilum með n. Þetta er formáli sem við ætlum að nota í þessu 5 skrefa ferli. Fyrsta skrefið er að hérna, making assumption and meeting the test requirements. Þá erum við að setja fram þær forsendur sem að hjálpa okkur til þess að ákveða hvaða próf við notum. Og ég ætla að bæta við einu atriði við það sem að bókin er með. Eitt verður með random sample eða tilviljun úrtak. Mælistig breytu, nafnbreyta. Þetta er nafnbreyta hvort það sé female headed eða ekki female headed. Úrtakadreifingin er normal. Við veitum það vegna þess að við erum með stórt úrtak. Við erum með n upp á 122. Og við erum með random úrtak og þetta tryggir það að úrtakadreifingin er nálgast normal dreifingu. Það sem að ég held að sé gagnlegt þegar við erum að fara í gegnum þetta er að
bæta við einu sem að bókin gerir ekki, hún gerir það náttúrulega annar staðar en ekki alveg undir þessum lið. Við erum með eitt úrtak borið saman við þýði. Það er þessi nafnbreyta felur í sér að við erum að skoða að tala um hlutfall. En okkur er mjög tamt að taka hlutfallið og breyta því prósentu. En við þurfum bara samt að vita munin á því. Þannig erum við fyrsta skrefinu lokið og ég er búin að bæta aðeins við meira. Ég er búin að bæta við hérna, þessu hér. Þetta kemur fram í bókinni en ekki undir lið 1. Ég sverða, blaðið segir 122. Þetta er penninni farin að... Ég þarf að ýta fastar á penna þegar ég er með mikið af blöðum í skúfunni. Í þessu tæki sem sagt. Annað skref, í fimm skref tilgátuprófunar, er að setja fram 0 tilgátu og rannsóknartilgátu. Og þegar ég sé í bókina, þegar ég kík í bókina, þá er þetta pínu villandi að það er talað PU þegar við fáum uppgefið PU. Þannig að ég ætla að, til þess að reyna að skýra þetta aðeins betur, þá ætla að tala það er tvö universe eða tvö þýði. Það er U fyrir borgin og PU fyrir fátæk hverfi. Og svipað þegar við vorum að kynnast seta prófi fyrir eitt úrtak, þá vorum við með, hérna, þetta er úr seta prófi fyrir meðaltal, smá upprifun, við vorum með uppgefið samfélagið í heild var 7,2 ef ég mann rétt. Það var upphafi kaflans, þá dæmi sem við byrjuðum með, 7,2 það er rétt. Og við vorum með sama eða ekki, sama eða hvað. Og hérna vorum við annað þýði sem var hérna meðferða þegar, þeir sem fóru í áfengismeðferð. Og kláruðu. Vorum við annað mjú fyrir það. Við tókum úrtak hérna, vorum við x fyrir meðferða þegar. Og við spurðum, er tölfræðilega marktækum munur að þessu hérna? Sem að við notum úrtaki til þess að vísa í þetta hérna. Og sama hátt þegar við erum að skoða hlutfall fyrir úrtak, þá erum við að vísa, þá er úrtakið að lýsa, við erum notum úrtakið til þess að álykta um hlutfall í universe eða í þýði fátækra. Ekki, ég kannski nota rangt orð, þetta er low income, þetta er ekki endilega fátækir. Ég byrst afsökuðið fór aðeins og langt með þetta. Þannig að þegar að bókin segir þetta neðst á blaðsíðu 204 PU, þá ætla ég að segja, sleppa þessu fátæktar heldur lágar tekjur. Í þýði heimilega það sem eru lágar tekjur í hverfinu, gefa okkur það að hlutfaldi þar sé 39, en H1 segir okkur að hlutfallið í þýði þar sem eru lágar tekjur hverfinu séu ekki jafnt og 0,39. Þarna finnst mér bókin ekki vera nægilega skýr vegna þess að bókin segir bara hérna PU. Og í formúlunni áðan þá vorum við PU en þetta er annað PU. Þetta er PU fyrir borgin í heild. Þannig að þetta er pínur ruglandi. Og það er kannski komin ástæð til þess að skrifa bókar höfundi og benda honum á þetta. En við erum búin að setja þetta fram og ég setja þetta fram aðeins skýrara heldur en bókin gerir. Við gætum hérna skipt út þessu, við getum sett upp samskonar módel, við erum með PU fyrir borgina í heild og við erum með PU fyrir lág tekju hverfi og við tökum úrtak, þá fáum við p-sampul. Þetta er úrtak sem við notum til þess að lýsa þessum hérna lát, og við spyrjum er marktækum munur, tölfræðilega marktækum munur á þessu hlutfalli og þessu hlutfalli. En spurningin er við með sama hlutfall í þessu þýði og þessu þýði. Því yfirleitt höfum við engin sérstakan áhuga á úrtakinu nema til þess eins að álykta þýðið.
Þriðja skrefið er ég var smá kjaltstopp vegna þess að ég er að lesa í gegnum blaðsíðu 205 sampling distribution er jafnt og í bókin segir t-distribution. Ég vil meina að það sé z-distribution. En við vitum að z-distribution og t-distribution, t-dreifingin og z-dreifingin renna saman þegar að úrtaksstærðin er yfir 100-120. Þannig að það kannski er ekki, þetta er ekki alvarlegasta villan í bókinni hjá honum. Alfa er jafnt og 0,1 í þessu dæmi, two-tailed. Seta vendi er jafnt og plus mínus 1,65. Teknum við þetta upp, við erum með alfa upp á 0,1 sem því að helmingurinn er þá hér 0,05, helmingurinn er hér og það seta gildi sem afmarkar hafnarsvæði hér er 1,65. Skrýtum komma og við erum með mínus 1,65 hér. Fjórða skrefið er að reikna seta reiknað. Formúlan er þessi eins og ég skrifaði áðan, ég ætla að sækja hana bara. Já, maður skiptum blað en glemd að gera nýtt blað hérna í forritinu. Þetta er fjórða skrefið. Seta reiknað er jafnt og þessi formúla hér. Við skellum bara inn í formúluna það sem hafa gefið upp. Við erum með 0,43 mínus 0,39 deilt með kvadratrótin af PU deilt með kvadratrótin af 0,39 sinnum 0,61 sem er 1 mínus 0,39 deilt með 122. Seta reiknað jafnt og 0,04 deilt með 0,044 sem er jafnt og plus 0,91. Rifum aðeins upp sem að 0,05 einhver hluta vegna er hefur höfundur ákveða að velja alfa jafnt á 0,1 sem þá er þessi hérna formúla þessi kurva hérna. Það bara sækja þetta aftur. Þetta er 1,65 og mínus 1,65 er hér. Við erum að fá 0,91 sem er ekki inn á höfnunarsvæðinu. Þannig að við getum ekki hafnað H0 og þar leiðandi er ekki tölfræðilega margt eitthvað munur á þessum hlutföllum. Það getur vel verið að hlutfallið í hverfi láglauna fólks sé herra en við erum bara ekki með nægilega stórt úrtak til þess að sína fram á hana mun að þessi tölfræðilega marktækur. Það getur líka vel verið að það sé engi munur og það sé engi raunverulega munur í þessum tveim þýðum. Þessi munur sem við fáum fram í úrtakinu er bara vegna tilviljunar. Hugmyndin með seta reiknað fyrir hlutfall og seta reiknað fyrir meðaltal eins og við gerðum í vikunni fyrir prófið er nánast
Þetta er sama prófið. Við erum með eitt úrtak, sampul, og við erum með eitt þýði. Við erum að bera þetta saman. Reikniformúlan er aðeins önnur af því við erum að fást við hlutföllin ekki meðaltöl. En á öðru leiti er þetta eins. Við þurfum að velta fyrir okkur, erum við með stefnutilgátu eða einhliða tvíhliða próf? Er H1 tilgátan með minnen eða jafn eða stærren? Eða erum bara ekki jafn og? Þetta skiptir máli þegar við erum að ákveða hvar höfnasvæðið er. Og úrtaksstærðin hefur mikil áhrif á stærðina á þessu setareikna. Þetta setareikna próf er aðeins notað þegar við fáum uppgefið meðaltal fyrir tíði og við erum að athuga hvort að meðaltal í úrtaki úr einhverju öðru tilteknu þýði sé það sama eða ekki. Eða stærðin eða minnan. Við förum í næstu köflum að læra tölvert mikið af alls konar prófum. Þannig að það er mjög mikilvægt að átta sig á því hvenær þetta próf á við. Það er hins vegar mjög sjaldan sem að við vitum hlutfall í þýði. Þetta hér. En það er að mér finnst auðveldara að læra setaprófið og t-prófin þar sem við erum bara með eitt úrtak og bera saman við eitthvað tíði. Í næsta kafla þá flækist þetta svolítið, þá verðum við með tvö úrtök, segjum úrtök karla og annað úrtak kvenna og aðtjóðum hvort það sem munur á meðal launum eða meðal einhver öðru, meðal streitu eða eitthvað sem við getum mælt á jafnvel hlutaskvarða. Þetta var sem sagt síðasta upptakan úr kafla 8.